Añára aijja 9 bosór fore duk faidde. Añára ar beci táibolla no sair. Añára hórator muhtaj no, añára háile fare refugee de no ore. Añára safety security tolla añára refugee de. Añára hórat no sair de, ar añára decánot añára zaibolla sair. Foribec no tákile foribec bana foribo. Foribec bana foribo, yián ki, yián añárar dec. Zetará niki duniyar mazé beci mein ekkán mosola óiye de óilde, añára aijja 9 bosór foijjonto ekkán problem face gorí de óilde, nayok sára na. Consult gora foribo. Yiánor rasta keéngori bana foribo, yián añára the best known. Añára sára honikka rasta banaibo hoódde yián ítara sinibo kene? Dálai ba to añára faraiyí de, murai ba añára faraiyí de. Íba hontú za foribo, keéngori fara foribo, zetará añárar against goribo, ítarare kibábe añárattún handle gora foribo, yián añára the best known. Etolla Rohingyar loi ere consult gora foribo, Rohingyar loi consult no gori zodi honikka decision lodde gele, yián effective no óibo. Nayok sára natok óibo. Nayok sára natokor hono value nai. Acca, ehón dabi dawa ki onora asóle zaibolla agree kina beggún? Añára ehón ready de no, añára to beggún benar dóijje, beggún górot zaibolla dóijje de. Añára eçe zedún manúic así, eçe ek second o añára táito no sai. Añára zaibolla sai. But zetarattú ze responsibility asé, ítarattú yián tolob thík adai gora foribo. Yar mazé safe environment create gora foribo. Safe environment keéngori create goribo hodin añárar loi consult goille, Rohingya representative loi añárattú solir rasta asé. But añárar consultation sára zodi tara decision lodde gele, yián implement ói no faribo. Dhonnobad. Koume Myanmar senabahini, Myanmar security force e genocide goijje hoi boille cúrur mazé recognition diye diye no America. To tara recognition diye ki furai giyé niki? Recognition diye manúic ín genocide or victim boinne manúic ínore kibábe protect gora zaibo? ACC an to tarattún law banai ore añárare protection don, tarar responsibility. 9 bosór ói giyé no gore ká? Question. Dusra nombor. Aijja añára eçe hillá, añára aibo duniyai, ration dibo, háiyum, añára táikkum ento no. Añárattú ekkán dec asé. Añára eçe táibolla no sai. Añára decor mazé añára zaibolla sai hoddé jinis yián expose goríbolla añára aiccí. Tesra nombor, yián bana Bangladecor mosola no. Yián bana Bangladec ekzone saádde mosola yián hól gorí no faribo. Bangladecor fúañti national ar international actor ókkolottún diya foribo. Toi bade yián solution neelibo de. Yá beggúne Bangladecor mosola no hoi Bangladecor tuli dibo thík no. Éilla otto dile honottu solution no aibo. Yiánor solution zodi aá fore, national ar international ottún Bangladecor fúañti stand gora foribo. Ar Bangladesh government international ar national actor ókkolottún mamala yiánor solution zodi tuwa fore, must be consulted the Rohingya representative, United Council of Rohingya. United Council of Rohingya is only representative body that was come through the election in the camp. So, we requesting to every relevant actors, consult with us to find the solution. If anyone did not consult with us, never will come the solution. Wow. Everyone is doing for the Rohingya, but nobody consulting with the Rohingya, so they're not coming the solution. Wow, fantastic. Elected representative body of the camp. Ítarar loi consult gora foribo, yar bade consult goille, ehón ze hotá soler, 3 lak nibo, 2 lak nibo, 50,000 nibo, keéngori loi za foribo, environment kibábe create gora foribo, yián neelibo de through the consultation. Everyone is doing for the Rohingya, but nobody consulting with the Rohingya. So that not coming the solution. Aijja ziba aiccí íbar hañsé dabi ki asé? Íbar dabi óilde zen genocide recognition diye and genocide victim ínore protect goribar law pass gori añárare protection diya foribo. Dusra nombor, añára to 9 bosór óiyi, onora aiba, saiba, zaiba goi, aiba, saiba, zaiba goi, hono zodi decision no dóti gele, yián hono ham no. Bangladesh government ekzonor mosola no yián. Yián ekkán political issue, e political issue yiánor solution zodi tuwa fore, Bangladesh government or fúañti national ar international actor beggúnottún cooperate gora foribo, solution tuwaibolla. Añára cooperate goribolla demand gori, aijja ibá añára dabi. Añár nam óilde Sohidullah, añí óilam de first president of the United Council of Rohingya. United Council of Rohingya óilde ibá ekmatro elected representative of the camp. Ade beggúnottún age genocide recognition goijjé de Rohingyar mosola yiánore Amerikaye. Aijja tará genocide recognition di baade genocide háiye de manúic ínore protect goribar zimma yó tarattún, ze hotá tará recognition diye. Tará honókkan effective action no gore. Te yiánolla buli ore añára tarare effective action goríbolla buli ore añára demand gorí, ekkán yián. Dusra nombor, añára kemor mazé así de aijja 9 bosór óiye. Ar ho bosór laibo? Etolla añára hoidé ki 9 years ói giyói goi, enough is enough. Ar ekkán óilde zitará aiccé visitor, ítarattún ehón gór asé. Ítara górottu zaibou goi, añárattú góror hotá monot uçé. Héilla hoiyóre añára ítararé duniyair to effective ham to honikka no gorér, hoitó sailé. Aijja zodi duniyai effective ham goittó, añárattú 9 bosór eçé táa no foittó. 9 bosór fán Bangladesh government or uore zibá fuñsá asé, beti din no tákito. Te Bangladecor mane ek duinna mosala no yián. Yián óilde ekkán political issue, geopolitical issue, yiánoré humanitarian issue hísabe dekíle mamala solution no óibo. Yiánoré de political issue hísabe mamala, yiánoré saá foribó, political solution tuwa foribó. Tuwaite yián bana ekmatro Bangladesh government ekzone yiánor solution tuwai no faribo. Bangladesh government or fúañti Amerikar dhoilla dec zodi stand no goré, 1.4 million manúic inor future ki óibo? Te añára eçé hái no fari, ration háibolla añára eçé refugee óiye de no. Añárattú yó beca beci Arkanor zominor mazé sombot accíl. Añára refugee óiye de only safety security no tákonor zoriya. Aijja safety security lla buli añárar generation gura borbad zargói aijja 9 bosór. Añára kessú honó kessú no dekí. Duniyaiye bana countless conferences, media talk, press release, statement, condemn, nothing else. So enough is enough. Let's go home through the effective action by the cooperative action of the Bangladesh government. This is our demand. Thank you.